Nedir, bunu bana anlatabilir misin? Eskiden beri Çüngüş'ümüz yani 1940 yıllarından beri gelişmeye başlamış. Eski şarap yolları, şarap fabrikaları, tarihi köprüler, baharat köprüleri ve burada olan kilisemizin... Burayı işte sana sormak istiyorum. Bu nedir? Bu bizim karşı kiliseye giden bir tünel. Eskiden beri, eskiden ibadet etmek için bu tüneli kullanırlarmış. Şimdi ev yapılan, şey yapılana kadar duvarların kökü yıkılıp kapanmış. Burası işte şimdi böyle harabe kalmış. Embaz ma vano ku, yanî, Çüngüş bi xwu rayîrê îpek û rayîrê baharat ser yew bajarêk o, 1040 ra, 1040. Yanî 1040 ra muslumanî ameyî tîya ca war girotî. Ay wext ra hêdî hêdî Çüngüş heta eyro resaya. Feqet behsê êtîyayî ma kerdi. Vono ke ena tunêle, yewna kilîse eno dormara de esta, yew gizli geçit, yew vêr esto ewta ra, yew tunel esta, êtîya ra şona kilîse do bîne. Peki üzülüyor musun böyle sahip çıkılamamasından ötürü bu tarihi eserlerin böyle yıkılma noktasına gelmesine üzülüyor musunuz? Tabii üzülüyoruz. Yani harap olup gidiyor. Tarihimiz olsa Çüngüş'ümüz için yararlı, bizim için yararlı. Hem tarihimiz genişliyor. Çüngüş'ümüze faydası var turistlerin gelmesi için. Zaten nüfusumuz da yok. Hem gelişmesini istiyoruz, hem tarihi eserlerin korunmasını istiyoruz. Eskiler çok dikkat etmemiş bellidir. Çünkü burayı bayağı bir kötü kullanmışlar. Hayvan beslemişler. Fakat şimdiki nesil nasıl bakıyor olaya? Şimdikiler korumaya çalışıyorlar ama geçti. Belki yapılacak bir şeyler bu kilise için olabilir. Manastır mı, kilise mi, tam onu da, çünkü çok büyüktür. Belki manastır da olabilir. Burayı hayata kazandırmak, turizme kazandırmak tekrar mümkün gibi görünüyor. Sen ne demek istersin acaba? Valla Kültür Bakanlığı'ndan yapılmasını isterim. Evet. Tarihimizin genişlemesini, kilisemizin yıkılacağına baştan onarıp bir müze, bir kültür merkezi olmasını isterim. Embaz ma vano ku verênê ma zaf qîmet nêday enî kilîse û enî dêrî, enî cayê tarîxî eseran. Feqet vono ma ena nesla nifşa înkeyên, nesla înkeyên ma wayîrê, wazenî wayîr bide vejî, feqet ey ma ez vano maddî îmkanî ma çin î. Embaz ma wina wazeno, veng dono Wezaretî Kulturî, Kültür Bakanlığı, vono wa etya tamîrat virazo, ya bikî yew muze, ya bikî yew merkezî kulturî, seba ke zafî turîstî bêrî û Çüngüş qîmet bigêra. Çunguşî her kerrayê xwu yew tarîx a. Ma enke zî yew tarîxçî hetî. Dormareyê Çêmguşî, Çêrmûgê, en dormaron de tarîxî yin ser, ma vajî şuxlê to estî. Ma verê to şinasnenê, ma wazên tawna xwu bid şinasnayîş. He. Teşekkür kena. Ez aslında bütün Doğu, Güneydoğu bölge zî tarîx ve kultur ser o xebitîyeno, turizm ser o xebitîyeno. Ewro jî ma Şankuş de, fina vajî, namê Mustafa Karabulut, Mustafa Xalo vanê. Aynı zamanda fotoğraf sanatçısı yo, yani hunermendê fotoğrafî yo, tarîx ve turizm anceno. Belê. Tarîxê Şunguşî şino kura reseno, wextî antîk, zamanê antîk ra mendo vono. He. Tabii, Çermûg, Şankuş, no bölge Mezopotamya zaten tarîxê ci zaf xorî yo. Tîya no bölgeyê Şankuşê zaf Ermenî tîya heyat ramito, Ermenîya. Îşte bazê Îsay 300 serr de, 400 serr de no bölge kewto Ermenîyan dest, yanî Xirîstîyana dest vajim. Tîya hewna verdê 100 serr nezdî 30 hezar Ermenî tîya heyat ramitê. Tabî tîya Tirkî jî bîye, Zazayî jî bîye. Tiya tabî ki göç. Epey yew eserê xwu etya vernaw, pey di ma de zî yew çî esto. Yew eserêk esto. Eno çi eser o? Mi va ya, verê nezdîyê 100 serr qeder nêro tiya ra koç kard, cematê Ermenîya koç kard se, nê çî eserî tiya mendî, eserê ci zaf weş ê. No jew manastir o, yanî manastir mektebê Xirîstîyanan o. Gameka verîn o kilîseyok ma dî, o jî kilîseyê ci yo. Tiya çendê kilîseyê jî rijîyayê, nê di tenî saxlem ê. Nê kilîseyê, bölgeyê ma zî en kilîseyê gird ê, en kilîseyê saxlem ê. Çimkî tawanê ci nezdîyê metre û nîm, 2 metre qalin o. Ez heqeten Kultur Bakanlığê rica keno ke bêrê tiyayî zîyaret kirê, sifte bivînê. Tu xirabî zî ena ya, maalesef etya bi xwu yew xezîna ya. Yanî enî eser sebay Çunguşî, enî eserî bi xwu yew xezîna yî. Yanî etya altunî zerdî çinî. Feqet yin bi xwu altunî. Enî eser bi xwu xezîne yî. Wexta kî teber ra turîst bêrî, seyyah bêrî etya, etya de faalîyetî kulturî, senetî bibo, xwu ra bi xwu, enî bi xwu yew xezîne yî. Selam aleykum dato. Selam. Ti senîn î, weş î? Allah razı olsun. Ti senîn î, dinc î, weş î? Baş o, nameyê to xêr? Namê Şewqî yo. Da Şewqî, ma hewş de camî de ma va ma biarêsî. Evet. Ma betelîyayî, ma geyrîyayî. Tamam. Êkê zî ma va ma binê hewş de camî honik û ma biarêsî. Honik e. Ma binê dinlenmiş bî, biarêsî. Evet. O ma raştî to omeyî. Eno camî şima, eno camî şima yew camî do keyen o? Camî de rowîn o, berde mesela 1100 kaçta yapılmış? Virazîya. Aynen o. Çok. Peki wextê Selçuxîyan ra menda? Tabii. O çax berde Ermenî, çi Ermenî virazîyana? Verê Ermenîyanî wextê Selçuxîyan de. Evet. Peki ene yew minarayê cê weş est, ene minara zî ay wext ra menda? A wext ra menda, na, rowna. Peki sewbîna çend heb camî etya Çunguş de şima mîyan de estî? Çar camî. Çar camî gird estî, ena merkez Ulu Camî ya. Camî ya. Yê naw qarşuya virazîyaya. Dîne tenê Ulu, cunê Ulu Camî esta. Camî Kebîr. Yine cor esta. Çar tenê camî. Baş o, yanî ti her roj limaj di yerî ra pey yenî îstîrehet kenî etya. Însan yeno etya roşeno, çaya xwu şimeno. Ez o veng dest ama namazê xwu keno, ma zor şin keyedê xwu keno ma bizen. Ma tenê şan roma. Qaweyê ki esto, ser seya, hunê ku. Ma tenê şan namazê xwu keno, şin bana. Enê camî û enê menara bi kerrey taşte viraşteyî. Eno senete vûnî key dewam nêkeno. Çew ki kerron ra virazo, bitaşo, virazo çin o, nê? Çin o, newe çin o. Newe çin o. Verî, mesela, tuğla pirke çinê bi. Newe tuğla pirke desto, ey ra virazenê. Yanî, sîyana nêvirazenê. Kes kere ken, qey nêkeno, ha. Vato zahmetê zî balo. Hayır. Baş, ma to rê saete weş wazenî. Sağ ol, teşekkür. Ma vonî berxudar bi. Homay duanê şima qebul biko. Sağ ol, Allah razı olsun. Homay paştgêrê şima bo. Sağ ol, teşekkür. Allah razı olsun. Dato, nomê to çi yo? Nameyê mi Ehmed o. Dato Ehmed, eno yo pincey vaşî to dest de, eno çi beno? No kekik otu yo, dağ otu yo ve sağlıklı yo. Hetê Pîron û hetê Pali de vonî zature. Zehtere, zehtere. Zehtere. Ma de vanê kekik. Ha. Ma de vanê kekik. Eno faydeyê ci çi yo? Faydeyê ci mîdî rê beno. Faydeyê ci şîfalî yo, baş sağlıxey rê beno. Ha, yanî sereyê to bitewose beno. Enê koyon de şima ra virazîn? E, koyanê ma ya virazîyeno. E, koyanê ma ya virazîyeno. Bol şîfalı. Şima girinenî nê? Ma gireynenê zî. E, ma gireynenê, herînê çay zî wenê. Herînê çay zî ma wenê. Ti kamî dew ra yî? Ez esas Adiyaman ra ya. Ti şarê Adiyaman? Tîya roşena. 20 serre beno ez o tîya roşena. Yanî kam qezay Adiyaman ra? Ez Gerger ra ya. Gerger bi xwu Zazay nê Kurmancî? Kirdasî zî estê, Kurmancî zî estê, Zazay zî estê. E, baş o. Pekî etya ti zerey, etya? Ez zerey tîya roşena. E, banê mi tîya yo, arazî mi tîya esto. E, dukanê mi zî esto. Debar senên a, gedey medey senên î? Gedey çinî yê, jû keyna esto. O zî Îsparta de kamu yönetimi qezenc kerdo, uca wanena. Ti û emcê tena yî? He, tamam. Ti tada kenî emcanî, emcenî? Îca bikero se kena, îca bikero kena. Pekî, ma bol berxudar bi. Ma teşekkür kenî to rê. Ma ez enî pincî gênî, ma benî girinenî wenî. Ma vajî mişmiş estî? Mişmiş estê, çîlek estê, kiraz, kirazî estê. Yanî yerli malî pêro, he? Pêro yerli yê. Îsot, barcanî, domatey. Yanî bi awka Çemê Firatî yenê awdayîş, nê eynî şima estî? Eynî yê, çeşme yanî ey dewan ê. Ondan sonra işte iyi benê yanî hina. Şima nê mişmişo wişk kenî amnana? Tabî, çekirdegê ci ke zaf rindî yê. Çekirdek, mîyondê ci de çekirdegê ci bol rindî yê yanî, özellikle. Çîlekî ki zaten vejîyayê yanî. Şima kenî reçel? Reçel, ha. Reçelî ke benê tabî. Reçel. Enî zî reçelê ci virazenî? Kirazî ki reçel, evet. Reçel, reçelê ci tam yanî hormonsuz yê, hormonsuz. Ondan sonra. Yanî eno çî de muhîm eno, bütün çî Çunguşî tabiî, doğal. Tabii, yayla, hep yayla, hiç ilaç milaç kullanmış nêbeno. Ondan sonra işte hinar o yanî durum. Dato merheba to rê, namê to xeyr? Wa Celal o, Celal. Da Celal, ti kor ê, kam dew ra yî? Ez kilîseyê Tefza Market. Ha. Pekî da Celal, gedey estî nê ney? Tutê estî gedey, çocuklar? Estî, estî. Çend hebî? Heşt tene yo. Se kenî, çi kar kenî, çi gure kenî? Ha, jew kotê. Pejikê xo keyarê. Ha. Tu emcê tena keyarî? Ha. Emir çend o, çend serre emrê to esto? Emrê mi ez 70 serre wino. Emcê to ewnêna? Emcê ilgilenmiş bena, to ewnêna? Ay, goterê merday. Va. Eye. Pekî tu dew çi kar debar kenî? Dew de se ma yeno, arezê ma ra yeno kenî ma se. Rezê to esto, rez? Ha, esto tane ro. Ungurê şima senên a? Ungurê se ma ya pewt, pewt, nêpewt, ano pay şîne. Nêroşîyenê. Ungur nêroşêna? Ha. Pekî debar, geçim senê beno? Debar se ma erînenê wek benî, ma erînenê. Gedey to rê pere erşawenî, to ewnênî gedey to, çocuklar to ewnênî yanî? Ya çocuklar anca bewnê xo mi nêewnenê. Anca xo rê bibê. Ya. Pekî, ma TRT ra yenî, ma to rê siheta weş wazenî, ma vonê teşekkür bo, berxudar bo ma vonê. Ha, sağ ol. Çunguş mîyan de firnê îzim estî. Enê firnanê îzim de zaf nan weşî virazênî. Ma wazenî firincî ra pers kî, namê to xêr? Samet. Çand serr o ti firincîye kenî? 13, 14 serrî. 13, 14 serr o ki ti firincîye kenî. Yanî en nanê şima pê bi îzim herhalde virazên? Evet. Senî, lezzetê ci weş o? Lezzetê ci weş o. Pê kolî ra virazeme. Pê firina normal çîyê yanî, herhangi mazot, herhangi taba çinî yo. Eneydi. O işte, herkes öyle görmüş benim gene saatte. Daha böyle yani, işte, rind keno. Baş o, ez wazena nê perso, Siwêreg de mesela Çermûg de ena tawa arzenî, tepsîya arzenî, şima de zî esto? Pêro, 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 heme çî virazêno. Tatlî tepeş, heta çi, çi fon, adet çi beşe, aynı peşir, heme çî. Peki.